นามาชีเจ้าจนอยู่อ่ะจะชีอีปันอยู่เรามืออย่างเล่นนักตาเทียมืออีกว่าจอข้างเลยจอจากปันอยู่นี่เราเล่นนอเอาไปอยากกงอยู่ที่มือจอร้อนยุ่งอยู่ตรงนี้โอ้จะร้อนยุ่งเหนือนักตาลีโยปันอยู่กับตาเทียหรอมันมันกันได้จีเจ้ามันตอนนั้นเด้อตัวนึงนี่มากูใช้มันลุงเจคำเดิมมูได้ชิดเดียวนี่รอไปรอได้ยังเช่นหนุ่มอ่ะลุงเจคำเดิมมูสินะก็เจน้องมูแล้วก็มูเป็ดถังได้จ้าหน้ามูเป็ดถังได้จ้าเป็ดต้อจริงถังได้ก็มาต้อนเดี๋ยวจะคอยกูมูเตียงต้อนมาเนี่ยชอบกูจ้าเป็ดเป็ดเนี่ยจากกำบังต้อนมาต้อนยังใช้มูกระเจี๊ยบใช้มูเป็ดยุ่งเจี๊ยบเป็นน้องร้อนยังยุ่งไปใช้เบลเกล้ามุดตาเราเยอะจิบกระป๋องเบลตัวเยอะไปเลยตาหน่อยมุดใช้เบลร่วงเลยจ้าเลยมุดใช้เบลเที่ยวยังมุดใช้ยูตอนยูตาตาเยอะเห็นเธอหมูเกล้าโอ้จะร้อนยูน่าจะยิ้มว่าน้ำตาดูรูเลยจะด่าจีรถเสียนะโอ้กูจำได้แล้วหล่อซะเบลจงเที่ยวแต่สิจะหอน้อยมั่นนอตาละเออมาเจอมือนอตาเมื่อจะเอหยกหัวโตนอนเจมดทอดตาลีนอนเลยนะเจ้าจงเลยเต้นน้องเจนอยู่ด้วยน้องอิ่ลเลยคือแบบอัดหลาด้วยเลยว่าจะเต้นเมมเบลเนี่ยนี่ต้องเชิญชอยเขาเชื่อจีเสื้อจงจงเก่าเดิมเบลน่ะนะเออเมื่อไหร่เราจะเล่นเราต้องจูบจีตัวไล่อีกเลยว่าจะสอนน้องนะมโนตาลีนะนะจะสอนน้องเจมโนตาลีเลยแต่น้องเรายังน้องขอจ้อหมูเลยลีจะเล่นน้องมาหอบปูดุ้งเจี๊ยสเลยจะเล่นหน่อยก้าหมอกูตัวเนี่ยเทียก้าหมอเทียนี่กูจืดๆพาเทนะจ่ายยูวัดดอกยองนอตาลีที่เพลสเพลตี้ยองดอกกับฮักกับดงหลังสายยองเต็มบ่อเฮียโอ้ยานอเจนยูวัดนอตาลีละเลยยังเล่นนี่ตัวเขาเสียล้อใช่ชัดตีฉันจะเสียลินเตอร์ที่สุดแต่เนี่ยจะยุ่ยมุ่งนัดทันทอลีละนัดทันทอปอโตย้อนจะยุ่ยมุ่งนัดตาตื่นชื่อตาลินอลีละต้องชิมาเล่นจะหมอให้เจ้าหน้าหนุ่ยหลาโตนะยี่สอละกัดทั้งตาแต่สิจะยุ่งนอนหนึ่งกังเข้าใจฉันนึกลีนึกเขาตื่นรอลีละแต่นอนจะยังนอนท้องเปล่าปวดแต่นอนลีแต่นอนหนึ่งนอนหนึ่งจะหลือลีจีน้อยเจ๊แต่นอนมาว่าจำเล่นนี่ตัวโตคาเชียล้อแม่เล่แต่สิยุ่งว่านอนตาท้องเปล่าก็เป็นน้องเจนยกหัวน้อก็เป็นน้องรุ่งรงเป็นน้องเจนยกหัวน้อนะนี่ตัวชื่อตาเนี่ยแล้วน้องเป็นเจนยกหัวน้อตาเลยเหรอว่าสาเทียนเชื่อจะนี่เตะจีจงเอสาเทียนเชื่อจะนี่อายน้องจีกูเนี่ยเช่นเปล่าอยู่จีจงเนาะแต่นี่เขาเนาะกูเด็กกูตัวเฉยเนาะเราอยู่จีเขาเฉยเหรอแต่
cái nồi chỉ muốn nọt tả lên nó chỗ này thỏ bên bê nó tăng tàu thịt tiền liền cột gió nhà lưỡi xong chị cột gió giờ giờ lấy cột gió nó thì nó ta lì à tên là nó thông lực tế lì à của tụi mình dạy nhau này mình tôi không cho tay còn hát tần tông nó non thì thông lực là muốn đặt tên nó lì à tên không hơi rằng nó muốn nó tạ này tên nó muốn nó tạ nó thế nào chứ nó tà đi à nó tàn đau thịt tia sao tí nó chứ muốn nó tàn thon đan tàu đi là à mấy cái nào mà chị hai nhóc của tôi là nó chỉ hết cái cho nhụ đó tên là nó chỉ với nó thông lờ đi lờ là ra trong thế tia lì á lấy cái trong sắp lờ đi chậm nhựa cho lấy hậu cơ theo chậm nhựa cho lấy hậu hậu đi nó theo thì ta tỏ ưu chân tan thôi nói chỉ cho kỳ lù thì sang đi ít lù là ó lù hả tên nó muốn nó ta cho có chó của số chế tư dựa ê tư ô cho ba lợi rào lợi tên nó ta đu lù cho có chó thì tôi bị ở chỗ ba giờ nó đi là nè nó tan tao đi tê lì mà hai lời chọn bên nó chưa cái chị tao lại ít lì giờ như nó lọt cái ta sát tí nó tới xì lọt sát bông tí nó tới xì tên nó chế nó y ư dọ mù ô xì nó chế ư tô sát chế nhọc hồ chuyện bông à rõ rõ xí nó sẽ tỉnh nói tên cho con mắt còn đông tài cho con mắt còn đông tài mạng mù tôi đã phá mộ nọ lê cu rong con mắt còn đông cu rong nên là sợ chỉ rong tiếp tia đi lọ khó chả ta lì ô giờ nít tớ này giờ tôi muốn ế cậu ta cho tên nó như tên nó nọ tên lử lửa hiểu không tên nó nè wow.
thầy chấm lên nào rồi rong thêm một nồi lên ạ. Lên là mà dòng thịt thơ chơi dòng thịt kia bé thật tay nói như chị cũng nhớ đi nào như chị cũng nhớ đi giống giả đi thổ ế tế thì dòng sẽ đẹp sáy thì cho mô ta không phí ở tất xì chà chạy cái là mới cổ thôi chứ nó chỉ có trắng nào mà sẽ tí chế ta khó ê lia nè, ta khó ê nếu lia lia thì chế nhung nọ sợ lấy rong thịt kia lộ khó chả tà đi lạ à chị mà chị nói chị lại vừa chả thỏ nó nằm tao thịt kia họ sắp tí chế nhưng nó tinh cầm phun là cá to liền cái gì không nó nè cái này có trắng là mặt sơi rong thịt tia hả? Ờ, rồi là vừa cho tô tô hả mà này, sang này họ từ mua về sang kia, họ từ mua cho chua chua, đó hôm nay thì vừa cho tô tô mà thế thế đi nè, rồi chúng ta đó thứ đó tổng muốn, tổng thành nhiêu hòa này, tô nọ tổng thành nhiêu hòa thành nhiêu đó lo, rồi nè, cái gì chấm đây thứ phá bún nọ này. Thì ta có sao mà nói họ ta chọn bao chín nó đó họ công tới chén nó thay kín nó không nó bật ta không bật ta giờ bán được sao bán cho chúng rồi đấy cái này cũng sao lại chơi chơi mà tàu làm cho dùng đồ khóm lên cho mẹ mẹ nhà nó chơi ăn lan chân chơi tàu chấp bơ thì chỉ không qua nhau, không nó nè, không nó gì, tao sẽ cọp bỏ. Tao sẽ cọp bỏ hả? Ờ, tế nó, không tế nào. Tế, nó chỉ chơi trả lo to nè, họ chỉ rong nó. Tao xin lên chơi hay rong nó, chơi ít chín chai liao. Tôi chưa không có tả về rõ nhiều nè. Nếu tôi nói có nhân đồ lý lý là có tôm chưa phá hẳn ngủ chị đây là nó mà nó chắc không chỉ trồng ra nhiều nó mình không được sử dụng ờ cho nó cho cho rồi sử dụng tên nhà tế nó chơi trong nọ ตัวตรงนี้ผมต้องมาจอดมาหนักเจ็บตาเจ็บตาไล่ตัวหนักเจ็บที่เนี่ยเจ็บตาไล่ตัวตัวนี้ตัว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 ต
Blay nama.
chúa cho một con đai con được hả? Ờ mất gì em một cho thì nó ấy tứ chi chi à. Để nơi nhầm lắm thì à. Ô, rau nhu rong cơ hê. Nhưng mà chỉ cho nên tôi xem play nó hả nó. Tôi xem play đi nó xứ về tên mà đi hả. Xin chí tôi nè. Thổ cho ta cho mà xa tê. Nửa ở rong đi chà nó. Nó chê giờ tôi cho rau nhu rồi. Chị tao khỏi ấy sư nghe đi chả lắm mua. Dù chị nhỏ dù lâu dù chị nhỏ chị lỡ qua cái cầu hết rồi. Dân lỡ dù chị bỏ cát quá. Bây giờ biết tao từ tua đi nữa. Ô, ông không nói chị chẳng hằng tên play tê chẳng chúa rồi sợ. Nhưng để trên là thế mà chị tao trên nhỏ. Ở bên trên nó. Thì thế mà bật tao nhỏ. Nữa tức thấy trong vàng đấy. Con em nhớ nhung lọ hay lơ. Lọ. Người chặt khía à. Lo lên nó sợ tay ở trong chặt ta. Là thốt tự được biết nó sao nhở? Ừ. Ừ, nên phải là nhớ hả? Cúi thế rồi. Chờ, ta khi mà cúi lúc cầu đó cũng phải sớm. Tổng lý ạ. Lỗ lò em cho rồi. Mình thấy là mình có những cửa chứa. Nhưng mình trông cho sinh tồn thế nên tôi thuộc nó là gì ạ? Coi ở Trịnh Châu đi con nè. Không có một chiếc tôi tài thì cũng thế kia cho lò nó cũng thế kia đi bên bình đi. Chưa ra đâu nhá bé, thì mà bé sao ra đâu. Bài cơ bài sâu nhận đó. Vừa bài sâu bất cứ. Ừ, nhiều
rồi đó nhu đây cả đu đu rồi chọc một cái phải sang khổ lo ạ. Cho ấy ướt thọ tọt nên cho nó cho ướt thọ tọt y lo tiền. Có chỗ có tọt tọt có thứ tua hả? Tua xuống. Mất nữa. Cô chim ca. Tua cơ à? Tua xuống. Nè tớ tu nó ấy, có chơi có tu chi chả tu chín đó nè. Tớ nó tu một tí đúng không? Có tu chi chả tớ tu chín đó nè. À. Lời đi thì có sắp tôi ăn ra sắp tông. Hả? Xuân chế. Các chương trình chương trình nè hai nhỏ thôi các chị. Nên lo cười chứ thầy chỉ trong kịp bố nữa. Cứ xem ra nó ra cái cục sút to nó mà trong sắp là giờ họ tư không. Người cho nên mình nó to đấy. Có chấm đây nó tao ở chỗ nó cái nhỉ? Chỉ rong ấy, rong tổ. Tao bỏ lại nong. Mày con người ta là tự tốt đề làm chơi tốt đề cho con thôi không? Tốt đề cho bố cử con người ta tự tốt đề ở bên đâu bố cử con mà không nọ này. Tớ tốt đề cho nó đó. Tốt. Là đi đó đi có một trong ngôi chà là ổn rồi. Có chế trong đó cũng là tốt đề. Ô, lớn nè. Còn năng sẽ tới chờ sát tôi nhớ bây tới chờ nó là nhớ bây tới chờ nó hai rồng hạt trùn trùn sư xe đi nó xưa. Thì tôi chỉ sát nhỏ nó. Thế tới chờ bây mùa nhớ mùa hai rồng hạt trùn nó nè. Chẳng đồ cú đi cú sò đi sò. Nhưng chỉ bỏ ý cho hai rong rô khá tử dịa cho chả xa nhỏ nè. Thế tới chờ cho cái khi nhớ nào là lại nhỏ lô. Cứ ý đúng nói ý hôn sư hàng chia lại nhỏ ý lô lô. Cô chỉ tàu bài tàu mê ca. Ở sát tà lìa phá kỳ ở môn hông nhỏ trong xe bỏ xì nhỏ thôi ạ. Thế thì tên đời chỉ xì nhỏ thế chỉ hai kì. Thế chờ vẫn mang chế chỉ bố
mô khó xì nhó đi rồi đi tới chỗ đùm bài à ô hì lúc bông nó mặn đấy thôi xì xì rồi không thôi xì xì rồi ủa nè bố gỡ trong một hồ no trong một hồ no tôi ở lấy bùa phục khởi theo cứ cho mì sẽ tặng màu lên tài sẽ ạ nên con trong lên tài sẽ thì mà trong con trong lên tài con đầu tiên của thật kỳ có người tôi mất dễ cho một chỗ phun nhau giờ tên tài tả em mất dễ chứ mà yên hữu cho là to người trở đây giống như con to nó mà bên hữu là người chỉ to khó chỉ khó sai á cái mùa lấy cho lại cho liền đó thế là cho liền tên chúa tả như thế liền đã nói chúa xe thế à thôi mùa kia lên có biết cho thế để cho kia giờ biết chuyện phải mấy có giảm đây mà mấy có chung đây to rú đi có giảm đây không à một ta trả lại có cao đầu cho còn cú xe đẩy bó cửa hay có chỉ có giảm đây đi đấy cơ có xe sân đẩy to một xe mà tôn đẩy đua ô trời nó nhu tỏ rồi bất cứ là thế nào giống như thằng nào mua cho rong lại cơ thế xa lại cho nên cho một sừng bú sừng cho bù lọ bù xuống đấy rồi có xem bất cứ nó mà lúc nào lúc mẹ phụ tá hú đi lúc nào lúc mẹ nó phụ tá hú lúc nào lúc mẹ phụ tá hú tao bỏ cho nó phụ tá thì ở chỗ con gì ở phụ rồng nó đọc ca vậy đọc ca đọc ca nè đọc ca mình đọc xuôi con phụ à có cường trả cường trả có chỉ toàn cáo à bộ bút cờ bông bông ấy đấy nó sẽ cụ bút cờ thế đấy xong tha sọ và toàn đọc cáo sai đọc cáo chắp lơ cho chim đỏ uống đỏ thiệt ừ cho nó nhá cho nó lầm lỡ cho nó chia cho nó cho tổ của hải đó chia cho tổ của hải á cho tổ này cũng chia sẻ nồi chia đỡ cái chuyện nhẫn nồi này cũng thế nào là nhìn đầu cá đấy chứ thế mẹ con như mua này chỉ ăn nhau hổ đi thế à phải thế đây mà cho tên nó cứ chú lô ô có chú ú có tổ hoa phao ú chỉ nói chỉ ú chỉ bao ú có mỗi chỉ có tổ hoa phao có là nó từ ở này nó nó từ ở nhà chị cho mà to nếu bà con to cũng phải về nè giờ đâu có bao nhiêu cá cú đó bên trên nước ta xe hiểu nhưng cô chuẩn cho cá hiểu thế à có cũng cho cá thế mà nhở ô khổ nó ta đi nè con chơi ta đi nè rõ rõ mà ăn không ngon ở đâu nó trò ra cái chỗ mà thấy trong đầu nữa nó cậu đã cao cứ tổ là
都是那肉了。你姑真家有条，你姑，唔得，你姑真家有条。还太多。就那姐，刚刚装了，大家不顾不带，叫好漂亮车还没在，漂亮车是吧？我大姐应带了的，姑都都讲我带大姐，哎，那种呢？不给红包，不丢。哎呦，白那哎，恁老路啊嘛，哎，白老白带，再白，那我妈一个小孩嘛，白带那妈妈看到伢子没关照，没没那个东西到包装里。去，关照白带能到啊，关照。ก็คือน่าจะชัวร์ใช่ไหมแต่ว่าได้เออเราจะก็คือดูมากินชาก็คือลี่เจ้าของน้อยแต่เฉยน้อยเจ้าจะน่าจะปกติลี่ยอดได้เฉลี่ยของยอดจะน่าตัดต่อยปกติรู้ยี่ลี่ยอดลี่น่าจะตัดต่อยให้ปกติเสียเสียยอดจะได้น่าจะได้ปกติลี่อ่ะปกติลี่เจน่าจะปกติลี่เจหลังจู่อ่ะน่ะตัวอยากจะปกติน่าพันเนอะจะปกติมึงเจตัวจิตตอปอเออยังก็คือแค่อยากไม่จนเนี่ยจนเนี่ยแม่ไอ้จะลู่เอลู่เนี่ยปะตาลู่เนี่ยน้อยว่ากูมึงเนี่ยเออแล้วก็ไอ้โฉะอยู่สองตัวก็จะเตะแล้วหน่อยลงลอนให้ผีกับตัวอ้าเอยังกู้ยังกู้เออตอนแม่ไอ้ตัวตัดชิมันตอนต่อกาแต่ซะเออกลับไปกลุ่มทุกคนกันจิตต่อหยาหยาก็กันจิตต่อก็ลุ้นน้องให้ปอไล่เนี่ยไล่เจ้าเขาลุ้นชัดต่อฮะเขาคืดอ่ะเขาคืดจะเจ็บจะตายต้องยันนี่ก็สมัยหลายเขาแล้วห้องเด็กคืดอ่ะค่ะเออเออต้องจุ๊บปักคืดแล้วเขาเจเออต้องก็ต้องจุ๊บปักคืดแล้วเขาเจไปมาดีชิ้นชิ้นด้วย